Nezle, grip aldı gidiyor. Çare nedir? Nasıl korunulacak? Ve tedavisi nedir? Haberimizde. Ihlamur, ekinezya, adaçayı ve zencefil. İşte sizi soğuk kış günlerine hazırlayacak, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek bitki çayları. Kış mevsimi kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Tabii hal böyle olunca da soğuk algınlığı ve gribe yakalananların sayısında da ciddi derecede artış var. Peki bu soğuk algınlığına ya da gribe yakalandığımızda tek çare doktorlar mı? Aslında cevabı hayır, çünkü aktarlar da bu konuda oldukça iddialı. Özellikle dükkanların her reyonunda kış çayları için hazırlanmış özel bitkiler bulunuyor. Peki bu bitkiler ne işe yarıyor? Soğuk algınlığı, grip için başlıca tabii ki yine ıhlamuru tavsiye ediyoruz. Bir de üzerine limon sıktık mı biraz? Tabii ki limonsuz olmaz. Limon kesinlikle şarttır ıhlamur için. Keza adaçayı tekli başlı başına yine çok etken, kış için soğuk algınlığına yine çok iyi. Vatandaşın ilk tercihi ıhlamur olsa da fiyatından dolayı farklı alternatifler de var. Aktarlarda kış için hazırlanmış ayrı reyonlar bile mevcut. Böyle kış çayımız var mesela. Bu kış çayı içinde 12-13 çeşit bitkiden oluşan bir çay. Tabii Neler ki var içinde? İçinde havlucan kökü, zerdeçal, tarçın, karanfil, zencefil, bunlar başlıcaları. Daha tat versin diyerekten okaliptüs, nar çiçeği gibi bitkiler de bulunuyor içinde. Ben gribe yakalanmadım, sadece kuru kuru öksürüyorum diyorsanız da özel bir karışımımız var. Şimdi o karışımın içerisinde hangi bitkiler yer alıyor onları öğreneceğiz. Neler yer alıyor bu karışımın içerisinde? Evet, öksürük için kullandığımız karışımın içinde de zerdeçal, karanfil, zencefil, daha sonradan tarçın, adaçayı, hatmi ve ıhlamuru ilave ediyoruz. Zerdeçal, zencefil ve tarçını kaynamaya başladığında içine bir tutam adaçayı, hatmi ve ıhlamuru ilave ediyoruz. Daha sonradan bardağa döktüğümüzde içine 3-5 tane karanfili atıp bekleyip içiyoruz. Çeşit çeşit renk renk bitki çaylarıyla gribi ve soğuk algınlığını atlatmanız mümkün. Şehirler kalabalık.